Hvert er orðspor okkar Íslendinga í umheiminum? Hvernig er talað okkur erlendis? Hvernig er okkar stað og okkar málstaður útskýrt? Tekst okkur að koma okkar skilaboðum á framfæri? Höldum við reisn okkar í alþjóðlegu samfélagi? Það var einn af þeim þáttum sem ég áréttaði því ég kom til landsins áður en forsætisráðherra sagði af sér að það mál snerist ekki bara stjórnkerfið hér innanlands, það snerist líka heill og heiður, eins og ég sagði Íslands, á alþjóðlegum vettvangi. Og við lærðum það í glímunni við bankahrunið að álit umheimsins skiptir miklu máli, skiptir okkur máli, skiptir þjóðina máli, skiptir efnahagslífið máli, skiptir sjálfsverðingu okkar líka miklu máli. Og þó að það hafi kannski ekki verið afgerandi þáttur í ákvörðun minni, að þá var það þáttur í málflutningi þeirra sem hafa verið að hvetja mig að vera áfram, að það yrði að reyna að tryggja það með mínu framlagi á komandi vikum og mánuðum, að orðspor okkar í veröldinni heldist áfram sterkt. Það er alls ekkert að gera með skatta. Alls ekkert að gera með skatta. Do you have any offshore accounts? Does your wife have any offshore accounts? Is there anything that's going to be discovered about you and your family? No. That's not going to be the case. And I think one of the reasons why people came out on the streets was the moral disgust. And I think that is an important lesson both to myself and also to others. Dorrit Mussaev forsetafrú virðist hafa geymt hluta af auðæfum sínum í aflandsfélögum. Það er fjallað í stórum erlendum fjölmiðlum í kvöld. Forseti Íslands hefur þvertekið fyrir að slík tengsl eftir að koma upp á yfirborðið. Í kvöld birtist svo frétt á forsíðum vefútgáfna breska stórblaðsins Guardian og Süddeutsche Zeitung, stærsta dagblaðs Þýskalands, auk Reykjavík Media. Þar sem greint er frá því að samkvæmt skjölum sem lekið var til fjölmiðla, virðist hluti af auðæfum Dorritar hafa verið geymdur í skattaskjólum. Skjölin úr svissneska lekanum og Panamaskjölunum gefa skýra mynd. Fjölskylda forsetafrúarinnar og hún sjálf líka hefur notfært sér aflandsfyrirtæki og bankareikninga í stórum stíl. Dorrit Mussaev dóttir velmegandi demantasala frá Ísrael. Nafn hennar tengist í það minnsta 5 HSBC reikningum í Sviss og 2 fyrirtækjum í skattaskjólum. Af yfirlýsingu sem Dorrit sendi frá sér 2013 virðist sem hún beri takmarkaða skattskyldu hér. Og í frétt Guardian í gærkvöld er fullyrt að Dorrit beri takmarkaða skattskyldu í Bretlandi í samræmi við sérstök lög þar í landi. Lögfræðingur hennar í Bretlandi vildi ekki staðfesta þetta í samtalum við fréttastofu í dag, en sagði að heimilisfesti hennar, eða domicile, væri í fæðingarlandi hennar Ísrael, sem flækir myndina enn. Hvert er orðspor okkar Íslendinga í umheiminum? Hvernig er talað okkur erlendis? Og ég verð nú að byrja þetta með því að gera þá jafningu. Að það hefur oft verið ánægjulegra að vera Íslendingur í útlöndum heldur en þessi síðustu misserin. Hvernig það geti verið að þessu örlítla samfélagi á þessari stórbrotnu eyju eins og þetta er söðu, sko, sem hefur komið hingað og svona, væru bara ráðamenn eins og illa haldin að græðgeða því skeittu kolkjum skömmi heiður þegar peningar eru annars vegar. Sko, það að sjálfust þjóðhöfðingin skulle komast í svona feit letraða frásagnir, fyrirsagnir á síðu blaða eins og Süddeutsche Zeitung í gær, að þetta er náttúrulega miklu meira málheldur en fólk heldur. Þetta er lesið, þetta er stærsta dagblað Þýskalands. Það er talað að eiginkona forsetans, að hún eigi fleiri reikninga á aflandseyjum, já, heldur nú að skattaskjólum, heldur en negin sem að hann raðaði saman í svarinu við spurningu þessar fréttakonu það hvort að myndu koma upp úr dúrnum að hann eða hans kona eða hans fjölskylda ættu þarna einhverja vafa saman reikninga. Hann faraði sko með 5 negjum en hún á 5 reikninga og 2 fyrirtæki eða hann er fjölskylda. Þetta er að verða svona skrípaleikur hennilega, sko, maður bara hugsa sér þegar maður lesi þessi erlendu blöð þegar maður lesi til besti sko blöðunum fyrir þetta. Ég meina í hvaða veruleik erum við eiginlega stödd. Og við lærðum það í glímunni við bankahrunið að álit umheimsins skiptir miklu máli, skiptir okkur máli, skiptir þjóðina máli, skiptir efnahagslífið máli, skiptir sjálfsverðingu okkar líka miklu máli. Skin helgin hún var þó íslenskust dans.